saya karmatana oh hano angle hano marut matangnya ya karmatana sal saya karmatana oh hano angle hano marut matangnya ya karmatana sal saya karmatana Sani bagai hao Rai na khai mania Kai to ni thani o Kithe Ruban Deborma Skango Bisramgonj Senior Jagabo boarding mat tolawo kaisa puskoni tongo pukuro aro kakomo khoton thangani kologi thimani ang khor man khadino ang khumulongo bon bagai ang tini phai sopaika tai bon condolence bagane bok jam mangsak suba khabongno tai bon atma shanti ke tongthong tamga seng je kono manai lama himtani tiyok baklai thani seng jinis to naine seng alert ke ma tongaine karon borok to asa ke ma thine manis model hinde to ebona seng sotorko ke ma tongnai tam bagi seng ishor ma suri tang sotorko ma tongba bono ishor ba kaito nangja khana bono bagi tini bono ei tlangha bono bagi ang bo haikeno borok nok borok haikeno ang bono bagi somvedana janogo ei bono atma shanti ke tongthon one ishor thani di ta bele nam